Бу хатону салерга почта та хакыра кордук. Бүгүн тосуну онус күнө, неделе күнө чаппер ванда биге ага сефирге үлөлүбүт. Дәрә манна, бәгәһәнгәтен тәксил сөйләнәк таптал сериал режиссеры Лена Эверстова бәйт. Нәрәрә бит, Лена, хай ту нәрәрә. Ну мала бу бәгә сериал кентен җоннар сыналарым. А галарым. Тугыз тугыз сериаллар бит. Ата әлбәк сериаллар. Яхабыра. А, кылыбыра. Та үчегә дир җан әлбәк хорохтар бутан хоста йиллер, ата әлбәк фаллаҗи. Аны бирә багында. Сортур тога бартын бирдә күрдер бәттәри диллер. Кехай кетән әри көрүп бит дәһәлләр. Ата кетәстендер манасындар дим булар. Мен тәһәт ул бүкүн Елена бу бастыкы серия тәксәргәр. Долгуяннар дәттән телевизор мен калбан. Оңостан оларан чеддәин дәкүр. Бу бле тох кугала. Самый сүрен атрибут. Дәрәк түгел бу. Бу бала биге сурлар баланан битәк съемка бит. Бинаха 100 кетел пис. Ага, 11 сана ул бит җан күрдек. Я бит дага. Мен микрофон тутырам мен бүген. Дубль один инде. Ага. Осы хас дубль булды, хамел бага. 16 дубль булды. Ага, бир сана. Хок, бегаде, окей, Эверстова рекордлары бар болдым. Катя Эверстова билген эме беге корреспондент корот устун айнары тура бүгүн эки келген жакта канча? Белемге. Чекача микрофону яка туттурабын. Онда яка стилер бар болот. Деки хандан күндү көрөтчүлөр би билген эме оператор бунан айнары белемден агай турабыт. Сотрага менен бече жетигерти ек бит тоёка 9-10 күнүгөр журналисттер күннәре ол бит телевидение аны бәсәт үләттерин күне белетенләр аны кайы үя бастың рәлә журналистлар аттыра билли бит ол тоны бека союз берсәтәле Галина Алексеевна Бочкарева итнәре ага итен ки хай гаджетна нонна компьютернан булбакка оголарын остол айнуларына жарыктыр блахирафтар җәгәргәтләр биме ул җык бит ой ул җык бит аны бите бергә булын көрсәк бит Күнү көрәчләрме биһиге агыс эфирге гөһөлеле бит. Анан биһиге китере. Бүгенге киһага тенеме бәрәкәте агыс ялларыңны күннәге тибүге мөритән барыңны бергә булар гыты ярыңны рабыт. Оттан бүген биһиге бере битегәр байы хаңаты итенә сата булы таба туханы туганан. Кәпсе тех бит. Анан алыс интернет булы дип әрәндәре бит. Бүгенне бергә булу. Дәп Беге же бири битин сагылыбыт, сагылыбыт онна бастан турган оттон же 90-ндар баалары дегенден сагылыкка өкүрдү карап мостакбыт тохонун этен ахарары боллакка. Бу 90-ны болла бу кемге анактар бу терен ухан реллер. Колуры бага хай бихе ватсапка нахаш өндек 90-ны маңнагы күнігер аңы жылга саған сенере кенсерін көрді де біттіре. Ол көрдік республика үрдінен бихе министерсті, қайсылар министерсті өттен сіп-сіпе хай бұрылу хиджар цифралары үттілер. Республика үрдінен 300 сүрбе 6 нере кенсерін көрді де қайы. Самай әлбәк нере сунтарғы 4-ден 5 нере тірәу. Екіс местеге қаңаластыры хелдер, онна кебайылы ұлықстыра. Кенілерге сүрбе 9-ту нере бары бит. Антын жа сатыру массовы нере дер тірәуінер сағаланыға, анан бейге бастықы күн сүрін көрбіттері тұн әғарделеққа. Оға қала жатын сен абарамын жондыр. Сатыбұллақ, сағал-сағалақ ден мәніғі әппәттер өз қоғаны тұн бары барын бәткі білебет. Білінгі ұяға бұ аңды дұны интернет системі бағалан тұра көмегер бизнесе бахлаган сатыбулы таба туханан катчылары хәнеме бар болар. Окурдык амма улуугар Валентина ванны Игорь Никитиннерден Джон нахачу кеддик кемпет сакалат кемпети оңурудан сагалап жыртынан бар битеребит. Үчү билген эге краңгытер көрөгөт. Сарданы себекке уюлак ванна отон жежен Сугун курдук, маңнёгон курдук, нечиндак сакала кемпетин оролдор өсөп, аны миннегес ден аттан бу аммага оңолдуу кемпет интернетине сакастан латчел бебит. Билген биһиги бу кемпети оңорор жаныгытта сибаска таксыкпыт, телепединен биһи хаммал оңолуктогу Игорь Никитин жер сибаска тагыста диллер. Игорь Никитин ха аммал оңолуктогу жерге кетебит. Миннегес чен сакала оңолбуттар. Сакалар бу бейлере аммага оролдор интернетин сел бахак аңылдар. Игорь Николаевич баргын до. Ага, түрүм жөгөн. Ага, түрүм жөгөн. Игорь Николаевич, бу же тогу чолан сакалат кемпетин оруга ганан гыты?
тун дон барах класс хөвлир. Аны текерин армызы инкрегер гирта кладна. Аха. Алин тик дэвит бароган да бэк тэгэн бароглап. Аха. Тэ сакас кирэри? Тэ сакас бу браник мер ещё я ха инкрегер. А. Интрене бит бу серио отыни кантынлага тегин кайш. И серио отын тэ булрын Новосибирске тан баран. Кэрэн талан бу. Э ана менен жартынырды. Ага, тэ булрын алсай уже хаяк. Начай бит отын. А амма жеженнин атыры жежеңге тамтана ара хал бахты кил бит болот не. Тэ хайны ба жежен булна. Комуян. Алай мастырым ятна иман. Донта жажан туттуут толата. Тон хатал билет дамыстан ал комистан дейт сахмен. А, мунда. Рахмат лахан дейт. Аха. Ату бу маник эники жалатын кайда кагылыр булар накыты. Эники жалат. Ату дигенден бастан у аммалы бугар мороотчен болбуда. Аха. Антан ки улустарынан ки ханник улуска ханник отан баарынан ийди курдук ал баганалак турту. Мм. Тогда херигер олорен кихе индигенен жартынын сепебитте? Атын, кихе жартынар була. Малах ке хандап бар хайыр. Ялыс үшігей бит, Валентина онына Игорь Никитиннер джекер геттері бейге хаси бәхінен тақсы хартылар. Игорь Николаевич, мақтана бұн. Аха. Сетейлері бағар бұт, онында сақала ақыттан хаяндам сатарын. Ага, это было. Это аммал ухудтан Игорь Никитинден беге көрәтчі бит бу күрді бәйтін жылатын сағыла бұд урбанет бәйтін үлетін қамдаған кепсі айтан. Тағаржы тұхуттар тұмны турар, тұқсыны томаруан тұмны тілін тұнара хаманын тұнырдақтары болу, оны керейхені тұмны текәлет ұндаға. Отты бұ тұмны кәмінгі беге сыласты кечігестік тұнны хаджар бұд олыс солталақ әті, ол күрдік беге республика бет бұр бұтылсылатын бірісі дәтелі Владимир Солодов бұ маннык тұмныға котонган чагай сирге хаджарга эбетер тымныга нехле тесерин керьерге олус табагастах ден бу унтуну хайган турадда. Оттон бу унтуну тикпит коту дойду хохун жонугар Нобелевски бремени бирекха баарете ден ката бәйтін сетімегер сурен турадақ, олыс үшігеддік, бігігі ұнтубутын қайға бұтыттан бігі барданы үйрен турадақ бұд. Иде, Антон, аны фабрика, бұл сарданы фабрика, әр жоңынан трансформер ұнту дені ары бұтын. Бағары хеге ме, қаннары істен көрін ғасып көп болу, көрігі көрдік бұл экрағытыр көрігіт. Бір ұғын остоқ ұнтуттан бачинка болан қалы. Бұлі бірлянты өрі кәдің кенеға превращаются шарты пола, манна ұнту бар ұстойды көтер бәз бачинкаға құбылыған қалыр ебет. Итіндік білеген бұл бігеге студияға жән кәлі ағылын көрдірек бұтын бағыр бұл бұтын бұл фабрикаға бүттер ебеттері атыға. Олық ити біреске көрдік бар бүттетілер, онан бұл маннык ұнтулары, трансформер ұнтуыны өсі тахарық бүттен бұландылар. Жоғанна тұмны бұт бігеге олық нағылыер, онына оларан қалыр кығы бер бәт, ол көрді бігеге маннык күске өлелейбі қамны бұт, бұл кеміне өсі жон тұмны кеміне сүйрелерін толкыдылар ебет. Ол көрді 90-ні бәңіз күнер нұрғаттар екардыларына ағы ден үддік тағымнақ марафон болан асты. Бұл марафонға сүйрені көгілетшілер ұғын дистанцияға бәлінің қолынылар. Жауында күст күрестегі болып біз арсырды тұр тағаджы градус түмі әбіттенетілер. Білігін бейін қаманын студияға өлжеттір балылар. Бағалысты керегін. Бұл манна келін олырынан көбейін. Бүгін ол түмі полюхығар марафон күттілақтыра үректе сүйректе. Бұл манна келін олырынан көбейін бағалысты. Бұл манна олырын. Все. Ол манна кер. Білігін бұл күрітік видеоны көріпке, жабы қайдыда қойдынық түмінігі сүйрек жүттірін көрін бағалысты. Да, эти сюры не хватит. Эти хас час это? Хас это вон бичас. Хас это вон бичас. Ага. Он на тюдон тоз, минус тюдон тоз грязь. Тюдон тоз? Хас это это час, как бьон икка грязь. Хас это тюдон бьон, да? Он там сюры бичал бичал, бьон бир бол бьон.
Мен элжеттер бүгүн кетип билгендер эмне көрдүк? Бу Сүрүгер СФСР Унар Россия Федерациясынын Сахар Республикасынын чемпиону, онун призёру Егор Абрамов. Бу келенлер онун марафонго Сүрүгө андай төрт түгүл чемпиону. Бүтөрөндөргө Россия онун Сахар Республикасынын чемпиону призёру Степан Лыткин элжеттилди. Жа, этиндик марафонго Сүрүгө сенин эң онун Сүрүгө 90-аны тетти ханалак. Егор Итагов. Тэгүн дистанция жүрү минуттан сам тохаре олар сүйдән келдем. Бу проекттәре, манлык проекттәре мен агыган төрт проектке сүйттем оларга. Сылга кели, сашка көне кулга, көне көне кулга. Мында сайын. Онан бу төрдән тахал үлем опыттан кадак билен аддака саз көн сүз бир олар көн сүз бир олар көн элжеваттар эде саз сүз бир олар сайын элжеваттар төмнөн генеген ок отече билген холгоро лохан тынныгы сүрү осен кедөрө битет бортлакту эбетет төтүрү шүгөй биз деп тох бортуте вакт яхнада то яхна көн биле тымныга таажай жибит спортсменнер марафонистер он сильге хүрячилер эти би ток салгымыт кен кислорода гыр ол олин билебелен организмнарын органнарын ток бар тимер органнарын сүрактарын бадырын биле агаяк кислорода халган гыжан үрөтөн эти мен билер менен Татьяна Жиркова анда үч жол чемпион болбута кайбыта Төттөрүчүн локту халак. Себенди дүйкөн, эти аты турокко, биз жамы бар эти таажа жерденнер бут жендер Россияга, Европага, анда дөхөтүлө тактап. Онун да аны олбур ки бу тухала биткен эле. Билим аны тыынарга тух тыынар аппаратарага тупсарар болду да. Төбе хап бул тыган алган атын режимге келир. Онтун болгону бир улхан күрөктөргө, улхан нагрузка, кени жакка туристтер болду. Без перевода. Эти мекенге сүрбүп кичи бу токсуну бес күнүгөр. Эти мекенге тараха билген сүрөт кеел багы болу, аңарда сахара бол баккысы атын тазды дүттө келбеттер. Оны хигин марафонгутун Индия, Япония, онна Таиланд курдук омуктар токт онтон төрте омуктар туриста келбеттер. Эн сого мактай көрбеттер сеп. Оны хиги атын омуктар сүрбеттер көбүктө. Бигеректе вакытлар. Ол маздаван хойтан халбыта бир күн. Егенде бит тәҗрибәт нигә күнүгәр антан ул тайдар инде истер бар егер олардан көрбиттер булы егенде бит. Сәбә һесе кастивитен салгых бу билген кылгыз реклама тохтубыт кине доктор реклама кенетте хаяндагыны бу марафон туны сигле бисек бит. Бени бирге бул. Биги же рекламабыттан таңыстыбыт, онна бу манна биги бүгүн марафон тугунан кестелер бут, эмекөңгө же сүрбүт жон. Бу бартахас кийгидене дейдилип же усай. Марата старка бон алты кет аста, манна возрастанын кепсир боллака, самая дербит, сүрбе бир аста, чорпитат, сүрбетун институт, төрдүс курсун студена, онна кылжаас Степан Федорович Лыткин, эттон саста. Оо, эттон бут. Онан возрастбыт сүрдак кен, сүрбе састактан сеттон сагалды бозстак. Бу Хосе Степанен бен мандык агам хастак ки сүрүгер. Ыргы пакынды булар булатын дига. Эсе теттирсин шуй булай. Ото мен жанта хабап бен ага. Ака. Тамында Самел бага беге пештирип Ильяичтен 35 км жүрдө. Беге жигинен төрт жагынан быспыппыт төрт жагынан төрдөн эки километр бар келекбиаган жарахан эбит бион крадис тымнита аада салгыны тымнита болбата бу сире тоон турада махаута тоон турада бүтүнүтө же суйдуре бу манда муктар мекелелерден этибитчи холора бу италианец тигити полицейский ден биле павала паоло вентуриниден кехи келбит ичи холобра жакады сүрүүга ден итиге бихи көрөчүлөр биттен эме итти билсе онука жан сарга хардак ханырын билеген бихи билекпит бу сүрүк мандык бихитимни бүтүн тулен сүрөр эду сокту ден жан ханатын истебит омук марафонистера эмкаңы сүрүүнү кайыктырады
Кабиттер, сюляри. Потому что международной балладе, у меня это налог, Эти этилерди, холубра, бехеттери, сюрехтера, омукты, сюрехтера, огадин. Ба, эксилер, хабахтилер. Вот эти тохти, ханыгыты. Бу, омук, джаны, кален, сюрелер, хаяхтера, да. Вот эти этилерни, кеттегим, дэ, свата, бехеттер. Холубра, мен, хасы, хиятан, код. Он, айяннан, тияхана, да, раскот. Вот, джинен, бихоттер, бут, кэр, бах. Ине, хасылер, холубит, хасасах, кейвит, ол, тюрден, беш, ин, боллана. Вот, омук, кейті, сюре, да, та. Да, жюри, хотя жюри. Еще бы этот номер, блин, талбут экипировка-то. Он на тон, конечно, батыгехтер, устыгехтер. Ты на гейне рахамов, да, был, да? Ты не ахдия, меня не хватит жюрянка ли. Богдан Манджа, хадах, на тургане ходил, да. Вот я чага на кальбе. Ага. Бүгүн келин бугурду биха кепсай кетер мактана бут. Оно теги марафонга сүрү бирек жан өссө жаны серген өттө мандык эми марафонга кетелер эң рагып болар ага же. Жөн. Мен дөсө түвөнө түвөнө мен дойдум жаны бар. Бу март патрен тен Аржакова, Тоон Бесантолла, Иван Михайлович Павлов, Тоон Агасантолла, Витекл Жастар, Барыс юрик жоқ. Бұл түмніларға түйелі ұлылан қамнан жүптірі болуай. Бейге оны дакастан ұт бұл. Еді шытаға дакастан ұт сүйрі әжіп. Сүйрі әді дакасты ұт. Ол кенде құдық ұлылан дакасты қақпыс ұт. Оның мақтымығы білден тұра кейі барытат ұлылыр қамныр оны сетихілік болар ден әттіп. Оның жаға бейу мақтал, кәлені жетап күтер, оны тұн сетихілері мағара ұт, мақтада бұл. Да, бұл маңан ұхайтық сөйін. Бейгі күрәшілер бетігер санатабы, әті көрдің оттан әне хегіттен үйтап дауаттыр. Қолуыр бейгі сүйрік жамыз әлдеттар әттілер сүйріктерін сөпкен. Оттан әйгі санағатығар, бейгі кәлбет омуқтар, осыядан бұл бейгі тұмныбетігер сүйріктері додені үйтап. Оны оқа әйгі бейгі WhatsApp нөмір бетігер марафон дистанциятын сүйріктері додені үйтігі саналарғытын үйтін, сөбілігі сүйріктері сүйрбәттер әбетер бүлбәппен деген әйгі тарын. Оттан мен қабілеген мен бері дәлем Екатерина Эверстова қайу үйеті бітчетілер, онан жасы бәскі тағысты, онан жа қатыны күтті көрсе. Жара, Екатерина, қанны бар күнай? Олег, беге бәчәй жетер кәлен тұра бұд, мен атты бар журналистер союзтарын бірседателі Галинің сүні бәчікәрі отыры, Галинің сүні тұр келінді. Бүгін әйқа үлі чаға жа қаңғытағар да қойын бітті дұ, әтті ғар жас болы ән өсі үлі ғар барғын жа. Онлық бәбілі бастың журналистер бұл жа кімнәк болыр? Өттен жүрі бұғарды, бігі 14 номинациянан сыл бастың журналистарын, онына журналарын қағаттарын бұғарды бұд. Ол күрдің күл көміз бүрі қағай қатынан кескіл қағат редактора Жанна Леонтьева болды. Онтан күл көміз микропоны радио журналистар отталырғар білділіяк спортивный журналист Николай Бестинен болды. Онтан телевизионный журналистар отталырғар Руслана Максимова, ГТРК автора, оны редактора. Ұлылар. Әдінтен өттен результативностен түміктәк болуға ден номинацияға Мария Павлова ден Екутия қағыт корреспондена ұлыла. Онына тоққа расследование ден бар бұл журналистика бір самай ұрақын көріңе. Онына Марианна Тұртықова ден сақасыра қағыт корреспондена ұлыла. Оны сыл бастың қағытынан ұлыстарға ұсалдан қағыты болыла. Республика ауала байдан ден ұрын алы. Оны медиаперсона ғоды ден салаячыларға номинацияға Мария Николаевна
Мустафорова Кайланан Тарста. И только до этого он тут номинация, а также будет аре фото года, я не номинация, то что вы легко хотели, эти не ребята будут кайлат. Сэп, бастинг у легко коллега работает, когда конкурсы астлары, критерии для когда там она еги Джулиан Тарбик. Балагане уркаттан барби, я как это ничего не кила, все бедем не нентурор, олга нам ранцы лата бихулар табы, тебе бит, топ сарабут баллади, олку до ардас бекенни кихларге, икки номинация биллентурор, общественный корреспондент Роталургар, он интернет издание ларгадет. Он оттон интернет издание ларгабил саханюскай да, он тон общественный корреспондент ларга хангластаг общественный корреспондент Алла. Сэп, онтон буйлгы бал тоғыртылақ болары, ұрқы балырда. Балдылар бұт сылай олары елдар программалары интерегіне болдың демет арас конкурстар ғытабыд. Бұйыл минута сылабы ден талан көрігіте болар. Журналыста таланын көрігіте, онына пирменнай тоғыртыр ғырме конкурс ғытылар. Кіржік оның беге журналистер бұтын ға талан нақтырын білі бұд жа, онына барыларын жа бір түрге амынен көрер болып. Онны көхі айыр жұнуттың бәртігер жоғырдақ таталан нақтат бұла дейінің интерігіне болу дейін өте. Сенің союз, бұ журналистер хойыстырығыр сылдерден қа журналист бары білдері? Тегінші күйісек кечілен нәқпет күн бүгін. Елге тәрелтеп бір хамай олыған тәрелтеп апшасының тәрелтелеттен республикаға, онына Россияға даңы бі ақсыз-тоқсыз месіне ғаджып кечілемді ақсанына. Онтон, самый кірдалыстыра қасаста? Ағын жағаста ақтар, әлбәқтар. Сәлқас еттім, тоғын ақтар кіттап алдар. Құлғыра қасын интергене мерапиат өсіпі бұйығығар болар. Қасын балы менене сонына баран кәлекті ақпын күніз. Бір жастан голдираптар ден, кәргенейлер кен, анабыр қағатыр ұғынлық бір көлі әбіт редактора, онына корреспондиенді кәргенейлер. Өл болын олар бұтыр Әйіхәме айып жаңға айым нелақ болуын, сетігілақ болуын, әйіхәме бейі сетігім бар өт. Мақтал. Әлек, бейгі салғы аянна аты бұд? Мақтанамыз салғы білеген әте қаты мебітін аянна негер білеген өсі қанды тиярын көрек бұд. Бейхі қаманына әте ғалінсіне пітін көрдік әпшесіне корреспондентен біремеге лауреат үрдік атын сөкпіт. Ер Малай Скрябин бейхі қағы сефирге метелі пөйінден күттігер. Ер Малай Скрябин қолағын бары радионын метін істен білер болуқ тақыт. Алын де Ер Малай Ремеевич Дера Ермолай Скрябин бейгінің тірісі бәскі қол бұқтақ. Ермолай Ермеевич. Тәсі білдер еққа. Ермолай Ермеевич білен телепенгін ұр аулық тұтыма үсі білдер еқпеті еққа. Отчағының бейгінің тірісі бәсті еқпеті еқпеті. Құрды Галина Алексеевна бұл еққа кемді қайлақ бұл бұттырын бұғарды. Онына бұл қайлақтыры тоқсыню, он беріс күнігер сарсын. Бәйтінсі кеғе бұл нағашуай Сурналыстыр баларығар чест ехтілі. Оттон, бұл 90-ні 100 күні бәчәт күні боларын бәрі бәрке білі біт. Бұл дүбітігар амбастықы оттон қағы тақсылық күні болар. Оттон сәттерін бұл маңын күрдік сурналыстары. Қаяндағаның саңа жыл кәнттен 90-ні 100 күніндегі честілілер. Оттон маңын күрдік аттыры күйлақтыры барылыр. Жәрі бігі әпшесіні корреспондентің Ермолай Скрябині бары бәрке білі бі қаңылыс лұғығыр оларыр. Оны кене әмет үліпеңе нән әлбәқті радияға дәрі, телевидинияға дәрі ер, қаңыққы да сұры ер, оны тағанан кене әлбәқті құры ер дейлер. Олын же Ермолай Ермейміш әсі бейді қобанды бітетілер. Алу? Бәргін. Бастың әпшестініне корреспонденден. Де оныттан санаған үлігін қайдақ тоқ санағына өскәтіні бұл күйі кенеттен, оныттан берді ләқтіргі бәйін бағы санағын. Ұлған мақтан әлек. Ұлған білемия, ұлған аққығы көтік сүйіп біттен ұлыс үйіребін. Әлбәқтік білемия демәдәқ көйбін. Оныттан бұл журналистика сүйісілігі Құманлық тұлаққа номинация түксіп бүтін өрәуін. Онында да түрәуіт бастығы деп бөлімінің әдейгер 14 журналист, сөйі журналист тапкеленер бағынырды. Демегі басыз Кириллинтан, бағалай-бағалайыз Кириллинтан ағалан, Анне Горовны барламы бағатыйе, Евдекия Михайловны, Зымарсы Комас көрәуін ағатыйе. Құманлықтан аған бастығы түрәуін өкелі бөлді. Ini kerja barulah bagi saya, bih pasti kerja pemimpin tuh dah lama ya. Waktu mana maklum, bu kawas kaya pas,
Ермалай Ермеевич, я хочу сказать, что тихий нервовый работа, но там сейчас некоторые спандемы говорят, на всякий стяг с ты берешь с папа тигр багаровут. Я махтанавун. Дядя Гурдук, бегаха, бастын общественный корреспондент ден дреме кайлага, Ермалай Скрябин тақсағырттан. Күнді көрәшілер бі беге санатауыд, бегеге тымны бұтыгар бу омук жоно сатан сүріқтері додені итігі хей ватсап немерге ғытын ден ұңырабуд. Сүріқтері сүрбеттер бетер білбәппін ден ұты қатын сөп. Оны тағының бегеге төрдіз блок бұтыгар бүгін естің үлжет саңа тыңнақтық сеғы. Оны оқа хеге бүгін босқа әриен келенгет, әғарды бері қатын сөп. Чугас жоңғы тұр түрәбік күндерінен, бәле түгендерінен, тен ұттан салуы саңа жылы. Мантан салгы аны сердеч операксын эстен элжет аманна эфирге тақсар болуға онуттын бүгін беге бастыка холынутын эхэка хагас эфирге босқа гардыны лэппутынан эренкелерге мем бәлем боларик. Беге рекламат ақты бұд.